Game na game ang siyam na padis ning mag-aragom sa Barangay Mulad Bukad Grande Ginubatan Albay na kuminasa sa challenge na agum ko baktut ko race. Kaning Sabadong aga kang isagibo ang makonsuelong kompetisyon. Basado sa game mechanics, 400 meters ang dadalaganon kan mga padis. Ang pinakainot na makakabot sa finish line. Siyempre iyo ang nunumbrara na kampyon. Ang challenge pinuunan sa kapilya kang barangay asa sa puro 4 kung saing pataas na ang dalan. Primerong nakaabot sa finish line, ang pinakaaking padis asin mag-live-in partner na sinda Kayla Nicole Kamaklang, 21 anyos, asin si Raymond Bonggol, 22 anyos kan purdos. Aminadong parehong pagal, alagad sulit man daang kompetisyon, lalo pa tapuera sa 1,000 pesos, igwa pa sindang 50 kilong bagas. Thank you po, Kap. May isasap na kami. Oo, hanggang duwang game ng basketball. Kuminasaman sa challenge na ini ang 11 taon ng mag-live-in partner na sinda Mary Joey Marchan, asin Alan Duaso kang purok sais na naguli man kang ikaduwang pwesto. 500 pesos asin 25 kilo ning bagas ang sa indama na naiuli. Maugma. Nagpasalamat ako nang gana kami do. Pagahal pa ita. Third runner-up ang 12 taon naman na mag-agum na sinda Melissa asin Rosalio Madrona Jr. na nakaresebe ning 25 kilos na bagas. Sa ibang lugar po, sa pa po, nakikita ko po na may mga ganito pong paamon po. Kaya maugma po ako na nagkaigwa po diding paamon po na ganito po. Daima naguling luwa ng iba pang padis, ulit na igwaman sindang consolation prize. Sigun sa ama kang lugar na si Punong Barangay Henry Rakadag, parte ang aktibidad sa piyesta kang barangay, na ubetong makapagtauning kaugmaan sa mga residente. Kumbaga, saro inining kan mag-agom na talagang yung ito sabi na sa hirap at ginhawa ngayon, mag-iba talaga. May kami kayo nahiling ko lang sa Facebook, sa ibang lugar, sa Ubilyar yata ngayon dito. Kumbaga, sabi ko iba ko man gayon maraot na mangupya, magayon man ang kinaluluwasan. Ini ang primerong best na nagkaigwaning siring na aktibidad sa Barangay Mulad Bukad Grande. Kaya sa trayumpo ka ini, plano na nindang gibon ini taon-taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal,